Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ Kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yab anabi Yisahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Di daa pun nyɛ anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini, ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. Ali Maula Ali Maula Ali Maula Ali Ali Maula Ali Maula Ali Maula Ali من كنت مولاه فعلي مولاه من كنت مولاه فعلي مولاه اللهم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجز وطهرهم تطهيرا. قال الحكيم في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. وقال رسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم: إني تارك فيكم الثقلين، كتاب الله وإترتي أهل بيتي، ما إن تمسكتم بهما لن تدلوا من بعدي أبدا. صدق رسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم. Ti paɣiri na gaŋ Naawuni Kudratu Jabbaruna ni ni'ima gahinda shɛŋa o ni ti ti o ti ti nyɛvili ka ti ti alaafee ka tom niŋ ti iko ka ti laɣim ni ti tuɣi ti karim ka yɛra alhamdulillahi rabbil alamin, ka nyɛ ban suhuri na gaŋ Naawuni ti banima ti manima ban daŋ ti chiyaama ti talahinim zaa baaki daya. N Duuma Naawuni zom ba nambɔɣu, n Duuma Naawuni niŋ ba rahama, Naawuni zaŋ annabi rahama pili ba. Lala n-nyɛli ka ti suhuri na gaŋ Naawuni ban ka alaafee yoma ni katiŋa. N Duuma Naawuni tim ba alaafiya. Ti mi ban mali alaafee ŋɔ, Naawuni pahi n-ti alaafee. Ka ti suhuri na gaŋ Naawuni nanima yi ʒiriʒiri, Naawuni sɔŋmiya. Lala n-nyɛli limamanima, Naawuni pahiya mustajaaba afanima, khaasatan ban niŋdi tafsiiri alibarika goli ŋɔ ni. Ti suhuri na gaŋ Naawuni ti yino kam zaaha. N Duuma Naawuni niŋ ti katari suŋ ka ti tɔɣisi n yɛli din tuhi. Naawuni niŋ lala ti ti ma bihi. Lala n-nyɛli ka ti suhuri na gaŋ Naawuni n yabinima n daalifa kpamba, Naawuni dab gahinda. N Duuma Naawuni yon ya sanyo viɛlli. N Duuma Naawuni o pahiya annabi miribu ka pahiya annabi daraja, annabi daalibarika ni annabi haske. Naawuni di chɛ ka yi wahala bahi yoli. Ti paɣiya, Naawuni yon ya sanyo viɛlli. M banima, m manima, Naawuni sɔŋmiya. N suhuri na gaŋ Naawuni Ghana gomnanti. N Duuma Naawuni o ʒi n-ti ni alaafee. Bɛ ni yɛn gbaai shɛli ka tiŋgbani maa ka di chaŋ tooni, n Duuma Naawuni baligim li ti ba. Lala n-nyɛ li ka ti suhuri na gaŋ Naawuni ti talahi ti mabia, ti yura, His Excellency the Vice President of the Republic of Ghana, Alhaji Doctor Mahmudu Bawumia. N Duuma Naawuni. O tima a ni bɔri shɛli, a mi ni zɔri shɛli zaa Naawuni vuhim li ka niŋ li katiŋ ka chɛ a. Naawuni pahi ma zuɣusuŋ. Mabihi, talahi n-nyɛ li ni ti suhiri tiri o. Bɛ ni zaŋdi tɛlivishin ni yaari tafsiiri ŋɔ ka di chani yoma ni katiŋa ka niriba diri di daanfaani ŋɔ, ŋuni n-ku ariziki ka lala maa niŋdi maa? Di simsi ka ti yɛl o ni ti paɣiya. So talahi n-yɛli ka ti yɛn suhiri adua tiri o ka Naawuni yɛlig o ariziki ni o zuɣusuŋ ka din gari lala ka di paai ti zaaha. Dɔkta Bawumia, ti paɣiya, Naawuni sɔŋ ma. Mabihi, ti paɣiya. N karim bihi taba n suhiri nagaŋ Naawuni o yo ya sanyo viɛlli ka yɛligi ti zaa yino kam zaa baŋsim din galisi ka mali alibarika. Naawuni niŋ lala ti ti. Mabihi, n Duuma Naawuni alikauli n-nyɛli Anabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ni o yiŋnim maa Bɛ nasara nyɛla din yɛn deei dunia zaaha. Lala nasara maa Naawuni pala li. Ka n Duuma Naawuni ka o chɛ ka ti be nasara maa puuni. Naawuni niŋ lala ti ti m mabihi. Lala n-nyɛ li, Annabi Muhammad, Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o bi ŋmaligi ka chɛ al'umma maa zimsim ni o ti ti garantii Ti ni yɛn gbubi shɛli ka ti tihigi dunia m-paagi Kiyama ka be zuɣusuma nim puuni. Annabi Muhammad wa ti ti ka yɛli ti, Adibu awladakum ala salasin, wubisimiya yi bihi tam yɛla ata zuɣu ni, hubbu nabiyyikum wa hubbu ahli baytihi wa qira'at al-Qur'an. Annabi yurilim ahlil bayt, Annabi yiŋnim maa yurilim ni Kur'aani karimbu yɛla ata ŋɔ, Ti toondan yaa Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o kpaŋsi li ka di nyɛla ti yi gbubi li ti nyɛla ban yɛn tihigi ka nyɛla ban yɛn chaŋ tooni dunia ni laahira. Lala zuɣu di kpaŋsibu maa puuni pɔi ka o chɛbisi dunia maa ka o ti ti yɛli bin dibaayi n-chɛli ti al'umma maa ka yɛra, Inni taarikum fiikum sakalain, hakikatan man annabi n chɛrila shaara bin timsa dibaayi n-tiri al'umma maa, kitaab Allah wa itirati ahla bayti ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di abada. Annabi baŋsiri ti shaara bintimsa dibaayi ka o chɛritiri al'umma maa, Kitaab Allah, n Duuma Naawuni litaafi din nyɛ Alkur'aani, wa itirati ahla bayti, ni n zuri'a ban nyɛ n yiŋnim maa, ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di abada, di ku tooi niŋ ka a gbubi dibaayi ŋɔ ka bɔrigi, din ku tooi niŋ. Lala zuɣu ka o kpaŋsi shɛli polo n-yɛri ti, Masalu ahli bayti fi ummati ka safinati Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha gharaka wa hawa. Annabi n-yɛra, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, n yɛri al'umma maa ni ti baŋ o yiŋnim maa kotomsi o daal'umma puuni. Ni bɛ ŋmanila Annabi Nuhu ŋariŋgi la, ŋun kam kpe di puuni, o tiligiya, ŋun miligi ka chɛ li, o luya, o mi niŋ hallaka. To ashe di ku tooi niŋ Annabi daal'umma puuni ka a bahi Annabi yiŋnim maa ka chaŋ ti gbaai so ka tɛhirila ni dede ka a niŋ maa. Ka Annabi Nuhu ŋariŋgi maa ka a kpe maa. Annabi mi yɛlimi ni o yiŋnim maa ŋmanila Annabi Nuhu ŋariŋgi la, ŋun kan kpɛri ni a tiligiya, lala ka Annabi yɛla. So yi ti kpe Annabi Nuhu ŋariŋgi maa, o tiligiya, so a doli Ahlul Bayt ŋariŋgi maa ka a kpe maa, a mi tiligiya. Lala n-nyɛ li. Ka din beni litaafi ni ka a karindi maa, wula ka a yɛli? Din mali ma nambɔɣu nyɛla n na mi nya ka afa niŋdi waazu n-voogi hadiisi. The next one din yɛn kana yɛn nyɛla Anabi ni yɛli shɛli ŋɔ ka o dooji li. O ti yɛli li ka bɛ yɛli ni o gba leela Shia, kulla shaayi. Bɛ yɛli ni o nyɛla Shia ka bɛ zɔri li. Nyama, bɛ yɛla ni a nyɛla Shia, di nyɛ bɛ ni boli nyɛ Shia. Kuma ka taali n-nyɛ li. Annabawanima gba Naawuni boli ba lala. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Annabi Nuhu Shi'anim puuni, Annabi Ibrahimu. O gba nyɛla Annabi Nuhu shi'anim puuni. Haza min shi'atihi wa haza min aduwihi. Ka di yɛn nyɛla Annabi Musa, o gba malila o shi'anima, Annabawanim m-bala maa. O ti di chɛ ka bɛ ʒeya yɛri ni shi'a shi'a ka di ŋmani kaman yɛtɔɣa shɛli n-nyɛ li. Halalisi yuli n-nyɛ li, bilchinnim yuli title n-nyɛ li. Dimli n-chɛ ka bɛ gɔn yɛri shɛm maa, di bi viɛla, ka ŋun suhu ka a saɣinda, Annabi, Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ti chɛli li nimaani, Haji Adam, salim Annabi ti ti ka ʒii maa pahi haske ka ti tuɣi ti karim maa. Bismillah Haji Adam. Sallallahu ala Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Haji Adam ti paɣaya lala n nyɛli. N Duuma Naawuni o pahim ti Annabi rahma. Ma bihi ka yin pun mi shɛm ti tafsiri chanimi ni taachi 2021 tafsiri taachi mi nyɛla bɔhigu Qur'ani zaashee salo maa ni nyɛla dini. Dini nyɛ ti taachi ka ti leegi ninvuɣ shɛba ban suhuri na gaŋ Naawuni o rahima puuni o chɛ ka Kur'aani mali zaashee suŋ ti ni. Naawuni baligim lala ti ti ka Kur'aani ka di mali zaashee suŋ ti ni ti biɛhigu kam ni ka di yi be polo ni. Naawuni niŋ lala ti ti. Mabihi, dunia Daadam simsi ka o leegi ŋun kpahindi yɛla viɛlɛŋga. Din tahiri fitina dunia ni nyɛla nir yi ti bɔri ni o laɣisi n-laɣisi ka laɣisi ka o naari gba ka bi baŋ ni o naarimi ka na kuli laɣisira. Bɛ maana ŋun bo mi ni o mali tariga. Di gba yin yɛri shɛli m-bala maa, di nyɛla doro ka nir kul gbaai laɣisibu n-kul laɣisira ka o ka niŋ tiɣili ni o ni nya shɛli maa. Ka hadiisi beni ka Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o yɛra zaŋ dalim ti ni booni shɛli niŋ tiɣili bee niŋ tiɣibu. Ka a niŋ tiɣi a ni nya shɛli maa. O hadiisi shɛli beni silimiinsili ni ka di yɛri ni contentment is my booty. Annabi n yɛri shɛm maa, contentment is my booty. Niŋ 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 tiɣili bee o niŋ tiɣili dini n-nyɛ man buni. Biɛla shɛli o ni nya maa, o niŋ tiɣilimi, din mi n-nyɛ o buni. A nya ka a vuhi. Ka Amirul Muminin Ali ibn Abi Talib ka o yɛri ti ya, Takhaffafu talhaqu. Nyama, kuli niŋ di chɛ ka di gali, kaman kuli kpuɣim biɛla ka di nyɛ soochita, a nyɛla ŋun ni paai. A ʒili yi galisi, A paabu tomi. Sokam ni gari ka chɛ a. Ya, dunia ŋɔ gba lala n-nyɛli ba lee chiyaama. A paai bɔɔda ka a nɛma galisi. A ni a ni ʒiɛm a maŋa. To ba lee chiyaama bɔɔda maa. Chiyaama baariya din ka soochi. A kuli ni ʒila a bini. To ka riwaaya beni ka annabi yɛriya, Kad aflaha man aslama wa ruzika kafafa wa kanna'ahu Allahu bima ataahu. Wee o tiligiya ninvuɣ so ŋun deei musulinchi n-leei musulimi. Ka bɛ tooi ka n Duuma Naawuni ti o ariziki shɛli din nyɛ wula, ka di nyɛla binshɛɣu kam saɣiri o mi. Naawuni ni ti o shɛli maa, di saɣiri o mi. Wa kanna'ahu Allahu bima aataahu, ka n Duuma Naawuni chɛ ka o mali nintiɣili ni Naawuni ni ti o shɛli. A nya ka o vuhi, Mabihi, di daa niŋmi ka ariziki lan so zaamani shɛli ha Ka o mali ariziki ka di galisi n-galisi nti galisi, ka o yili di galisi ŋmanila tamali zaaha ni ʒe shɛm ŋɔ maa mi ni di be nyin zaɣ bilifu ŋɔ ninsala a galisi nyɛla dini. Ka di galisi lala maa ka o be di ni ka mali tumtumba ka bɛ gil o. Dahin shɛli ka o neegi asiba mahili. Ka o yɛl o tumtumba maa shɛba, O malila o garo o ni tooi dooni shɛli ŋmɛri pɔhim. Bɛ mi bi waɣa ni teeku, ka o buɣisi yaɣili shɛli teeku maa noli ni ni bɛ zaŋ o garo maa chaŋ ti zali nimaani. Asiba mahili kaman kuriga ayɔbu polo ka o lee dɔni nimaani ka teeku pɔhim shɛli din kul mahi ŋɔ asiba mahili maa ka di lee fiɛbir o, ka shɛli o wuhi dunia ni kaman o tiɣiya ariziki beni. Bɛ ʒila o garo maa na m mabihi. O ni buɣisi shɛli polo maa bi paaya, ka kana ti paami ka niŋkur so gba do nimaani m-be gom ni, ka di kul yɛn nyɛla haa, haa, haa. Yɛ nya kiila, bɛn zaŋ ya mi vaai laara, Naawuni pahi n-ti zuɣusuŋ. Ka bɛ kana ti ʒe o zuɣu ni ka yɛli ni, Oi! Mi jira yɛlimi ni ti zal o garo kpe ka o kana ti vuhi ti mi ni kana ka m ba niŋkurugu ŋɔ ni do shɛm ŋɔ ti neeri o mi bee wula ka ti yɛn niŋ? Ka shaawara gbaai ni bɛ di neegi o. Bɛ kuli chɛl o baalim ka lab chaŋ ti yɛli mi jira din tooi niŋ ka o niŋ o la ka o taɣi ba shɛli polo. Mabihi bɛ ni paai ti yɛl o ŋɔ ya oi kul la ni buɣisiya shɛli polo maa ŋɔ o ya ŋɔ zaa. So saɣiya ka di ni tooi niŋ ka o ni chaŋ ti dɔni nimaani n-ŋɔ ti saha. Ti paamiya ka n nya lala nir maa. O yiɣisi maa mi liɣiri yi ti kpe nir ti paai paari shɛli, o chandi gba taɣirimi o. Ka o chana n-gɔɣira. O paami ka doo ŋɔ kuli bela haa ka o yɛn lahi ʒi ba beni. Ka o zaŋ o daangbee maa n fiɛbi o n kpahi o bini o bee kpai kpai ka o nyɛ ka wula ŋɔ bo ka a niŋda o yɛn vuhirimi kpɛŋ ŋɔ ŋɔ ii n ŋɔ ta saha ka nyɛ vuhira ŋɔ ii a bi yɛn gbaai zaham o yɛn gbaaya di bɛ ni ni o kɔhaya ka n kɔhi maa nyɛm saha ŋɔ labimi chaŋ ti gbaai ka yi gbaali na ka n niŋli bo Wee wee, ka a kɔhili n-nya ariziki pahi? Wee nya ariziki maa pahi ka n niŋ li bo? Wee di saha maa ka a da ŋariŋ yaa. Di saha a yɛn kpɛmi n-tooi chani tooni ha gbaari ka di galisi. Wee yi gbaai lala ka di galisi na n zaŋ li na ka n niŋ li bo? Wee ka a kɔhili n-nya liɣiri ka di galisi yaha? Wee ka yi nya liɣiri maa ka di galisi yaha ka a niŋ wula? Wee lala ka di yɛn galisira, di yi ti galisi nti galisi ka a daa shipu. Sitima ka a da ship ŋɔ oi ka yi da ship ka niŋli bo wai oi di yɛn kpɛla teeku ni chira ayɔbu di yi ti kuli yina yim ka a sahi liɣiri ka a yɛn vaai ŋɔ ka a sahi liɣiri ŋɔ yi vaali ka niŋli bo koyɛli di yi galisi ti paagi ka a lahi da shipu pahi Wei ka di niŋ dibaayi zaa bɔbili, di yi ti kuli chaŋ chira ayɔbu ka labina, a luɣili kam yɛn nyɛla ariziki. Lala zahim maa a ya ku tooi naai li shee di chaŋ tumdiya gba. Wei ka di niŋ lala maa ka di niŋ wula? Wei ka a nya laɣ kara. Wei yi nya lala laɣ kara maa ka n niŋli bo? Ŋɔya ka a vuhira, ŋɔya afa ka bo ka n niŋdi pumpɔŋɔ. Ka a ku zo ma nambɔɣu chɛ ka n vuhi. N yɛn vuhiri ka a yɛn ti ma wahala shɛli a yɛn ti ma nini ti naami ka lahi labina ti vuhira. Ŋɔya afa zom Naawuni chɛli ma ka n vuhi. Ka o lab kpe o gom ni ha ha. Yi nyɛ ni o to yɛtɔɣa ka di yɛli hankali lan ni o baŋ o. Kul kpahinli ka a kul laɣisira, n-kul laɣisira ni di ti naagi wula, ka ʒili kara ka a tiri a maŋ maa. So the best nyɛla yaa, nyama chɛ ka a mi ni a ni mali piligu maa, a mali bahigu. Lala zuɣu Naawuni yi yɛligi ti a ka a tooi laɣisiri ariziki, ŋmaligi yuli a nyaaŋa, a daŋ puuni faranim beni. A ʒiʒiini taba faranim beni. Biɛhigu maa puuni faranim beni, kpibisi beni, pakoya beni, karimbihi beni ban gilindi bɔri baŋsim ka ka ariziki din yɛn yuli ba bi beni. A takahi nyɛla ka a yihi ba lala wahala maa ni. Ka Naawuni yi baligi ti a ka a nyɛ yiya n-tariti tiri niriba, ka a nyɛ duri ayi ni hall a liɣiri maa puuni yuuni kam kuli ni ka a ŋmɛ duri ayi ni hall ka di malli ka di viɛla ka furnish li ka a zaŋ li ti a daŋ puuni ŋun be family house man yɛri ya family house United Nation bala maa yɛla be family house ni o wula ka n yɛn niŋ chɛ ka bi fom bɛni maa di kuli taitiri ba mi di mi bi simsi ka bi zabira Ka a yihi ba lala takahi maa ni, Naawuni baligi ti a n-ŋmɛya zaɣ bɔbili, a paɣiba na bihigu so ku haai yaha. Ka bɔ ka a laɣisiri ni a niŋ yaha? Ka Naawuni na kul yɛligiri ti la, Yulima a faamili puuni a daŋ puuni shɛba takahi nyɛla ka bɛ nya biɛhigu shee ka a yihi ba lala takahi maa ni, wallahi a bi yɛn chɛ dunia ŋɔ, a yɛn bela dunia ŋɔ ka nya a labbu shee alijanna ni. A paligi Annabi suhu. Lala n-nyɛli o. Kam ka a laɣisira dahimbu nyɛli zaŋ ti a. Riwaaya shɛli beni n-tiri ti baŋsiri ti Imaam Ali Amirul Muminin Ali ibn Abi Talib alayhi salatul musallin. O yɛli nyama, a ku nya ka so be kum ni yaa ka ka bi nya bindirigu ka di pala liɣiri lan so n-ʒini o o haki zuɣu ka di chɛ ka o be wahala ni. Ka din bɔŋɔ a ti a lahi paai kiyama soochi nyɛli. Riwaaya maa yɛrimi, Inna Allaha subhanahu wa ta'ala farada fi amwali al-aghniya aqwat al-fuqara fama ja'a faqirun illa bima mata'a bihi ganiyun wallahu sa'iluhum an dhalik. Ni hakikatan n Duuma Naawuni ni o chɛmi ka di nyɛ farila m-be arzikinim liɣiri puuni yaa, ka di nyɛ farila talahi bo arziki ni faranim bindirigu. Bo mɔni, bo mɔni bela liɣirinim maa liɣiri puuni, ka Naawuni chɛ ka di nyɛ talahi farila n-nyɛli bɛ zuɣu ni bɛ yihim bo haki tiri ba. Lala zuɣu dunia ni, maa jaa fakirun illa bima mata'a bihi gani. Dunia puuni a ku nya ka kum gbaagi fara lana faashee ka di nyɛla liɣiri lan so n-ʒini o ariziki zuɣu. Ka naan yɛli wallahi ni o po Naawuni, Wallahu sa'iluhum an zalik, n Duuma Naawuni ni bɔhi ba lala maa zuɣu. Ti niŋ careful, di zaa yini kam zaaha nyɛla ibtilaa'i, a gba ariziki ibtilaa'i, a mi bibgila fara ibtilaa'i. Di zaa nyɛla Naawuni ni yɛn bɔhi ya. A ti nya ka di nya fara mali a mi, nyin di zaŋ li n-yiɣisiri a suhu, a mini a paɣa, a bihi, a suhu kul yiɣisirimi ka a nyiya bimbilifu, a suhu yiɣisirimi. Di niŋ lala, leemi ŋun mali suɣilo pam, ka mi ni Naawuni yiko shɛli m-bala maa. A gbibi suɣilo ka na chana, a na naami. Din tooi nyɛla, nyin ariziki yɛn nyɛla a ni dɔɣiri bihi shɛba maa ban ti yɛn yiɣisi mali kaɣishibu nuu ni. To di yuuni ni kaman taalibo ka nyin niŋ, wula ka dunia maa kuli bɛ a nyin wahala shɛli ni dira ayi ŋmaligi yuli a nyaaŋa, a yi nya kaman ka nyini n-nyɛ laas. A gba bela shɛba tooni ka a paɣi Naawuni niŋ tiɣili maa yɛn kana nimaani. A yi nya ka a yi wai alhamdulillahi wai wai ka ti ni n-nyɛ laas. Ee ti gba ni ʒiya maa wai ee ti paɣiya ti gba be tooni. A nya yoo. So ti kpaŋ ti maŋa n understand lala maa ka leei ninvuɣu shɛba ban mali kanaa ka lahi baŋ ni kaman ti mini ban beni maa zaaha bi mali haki ti zuɣu ni. Ti malila haki tab zuɣu ni ka ti gbubi lala maa ka biɛhigu maa niŋ viɛliyɛŋga ti ti zaaha m ma bihi. Ti na kuli bela suuratul Yusuf ni Haji Adam a ni zaŋ ti chaŋ ka ti nya. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو وجاء بكم من البدو من ومن بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم صدق الله العلي العظيم Lala n nyɛli di na kuli bela suratul Yusuf ni. Suratul Yusuf n duma Naawuni gahim la lala suura maa ni kisa shɛŋa din be di ni ka o zaŋ li ti Annabi daal umma pini ka di nyɛla ŋun Naawuni Kudratu Jabbaaru Naa ni o zaati ŋuni n-niŋ Annabi Yusufu tarbiya n-wobisi o ni ikhlaasi shɛli Annabi Yusufu ni mali maa. O ni wobisi o ka o paai daraja shɛli maa ka n Duuma Naawuni bɔri ni o sɔŋ Annabi daal umma ni ti mali ti ni yɛn yuuni shɛli ka kpuɣiri karim ka ti gba nya lala tarbiya maa ka di sɔŋ ti. Ma bihi, ka di piligi lala kisa maa ni ni zahinli n-yi di ni o ma bihi maa ni niŋ o haashara nti naarimi bɛ zaŋ o mi niŋ kɔbiligi ni ka di mali niŋ bɔɣu di kisa maa ni chaŋ shɛm zaaha a yulli di mali suhubɔhigu pam. Ma bihi, di chɛmi ka n teera ka o dee ke ti ni yɛn karim yaɣ shɛli ŋɔ maa, Anabi Yusufu o ba Anabi Yakubu ni o ba bihi maa bɛ zaa ni ti kana ti laɣim o sani naagi. Di ti paala paari shɛli ka Anabi Yakubu bɔhi Anabi Yusufu bɔhigu. Yi ti karindi paani maa ni di niŋdi ma la nintam, n kuhirimi. Billahi al-karim. Ma bihi, ka o bɔh o yaa, Yɛlim ma Yusufu, a biɛya maa wula ka bɛ niŋ a hali nti zaŋ a lɔhi n-niŋ kɔbiligi maa ni? Tɔɣisim ma bɛ ni niŋ a shɛm. Ka o yɛli, M baaba, n suhiri a mi ka a chɛli li. Di bɔhi ma li m baaba, ka o baaba po shee a yɛli ma. O ni po maa o ku tooi bi yɛl o. Ka o yɛli, To m baaba, bɛ zaŋ ma mi n-ʒili kɔbiligi maa noli ni. Ka yɛlimi ni n yiimi n liiga, ka o yɛli ni di saha ka n yɛli n suhuriya ni m baaba m ba Yakubu yi ba Yakubu anabi Yakubu o ninni daraja di alibarika Di pirigimiya ma bahi ni n saɣim lala maa. Ka o suhi ba ni bɛ yulimi bɛ ba Anabi Yaakubu ninni di alibarika. Bɛ di pirig o bahi o zaɣim lala maa. Di saha ka o yɛli ni ka zaɣila ka o ŋooi sua ka yaali ʒi o zuɣu ni. O ni yɛli lala maa Ka Anabi Yaakubu ka o lu n-liɣi n-fɛnti. Yuli nir ni yɛn niŋ o ma bia shɛm, kɔbiligi ni ka yɛn niŋ o, ka yɛn pirig o zaɣim n-zaŋ o bahi lala maa. Ka o yɛli ni bɛ yulimi bɛ ba ninni di daraja ka chɛ o ka di pirig o zaɣim. O ba ni ti neegi Yaha, ka o yɛli Yusufu, Tuɣimi yɛtɔɣa maa, a na bi naai li. Di saha ka o gba yɛl o ba, M baaba, n suhir a mi a ba Anabi Anabi Issahaku duma di alibarika ni a yab Anabi Ibrahima duma di alibarika. Di chɛ ka n yɛli yɛtɔɣa maa. O ʒɛya yuun o ka fo ka o yɛli n baaba bɔhim ma Naawuni ni tibigi ti ka ti ti shɛli ka n tɔɣisa li. Di baŋsiri ti mi a mini nir yi ti be. Di baŋsiri ti mi a mini nir yi ti beni ka o niŋ a zamba n-gbuba ni zamba n-gbuba ni zamba ka Naawuni ti tibiga n-duh a o zuɣu. Di lahi teeri di yɛltɔɣa maa champɔŋ a yuunila Naawuni ni tibiga, tibigimsim shɛli Naawuni ni ti a maa. A Naawuni deei suhigu ni nyɛ shɛli m-bala maa, ka a bi teeri di yɛla ka vaai li labi. Lala ka Annabi Yusufu niŋ maa. Karim nyɛli ni ti gba Annabi daal'umma ni ti gbubi li ti sunsuuni. A nya ka Naawuni tibiga pahi. Zuŋɔ ti yɛn yiɣisila karim maa ka di nyɛla Anabi Yaak, Anabi Yusufu ni yɛl o ba bihi maa ni bɛ kulimi ka zaŋ o dali o sitira n-wobisi bɛ ba ninni ka niŋ wula ka tom ʒi bɛ ba ni bɛ iyaali maa zaaha kana o sani maa, bɛ ni kana wula n-niŋ wula n-niŋ ni bɛ ni kana shɛm ni ka ti yiɣisiri zuŋɔ. Haji Adam ka di yɛli ti wula. Lala n-nyɛ li, Assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah, Assalatu wassalamu alayka ya Muhammad ibn Abdullah, Assalatu wassalamu alayka ya Amin Allah, الصلاة والسلام عليك يا خيرة الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله أشهد أنك رسول الله وأشهد أنك محمد ابن عبد الله وأشهد أنك قد نصحت لأمتك وجاهدت في سبيل ربك وأبدته حتى آتاك اليقين فجزاك الله يا رسول الله أفضل ما جزى نبيا عن أمته والصلاة والسلام على ابن عمك علي أمير المؤمنين وعلى ابنتك فاطمة الزهراء الصديقة الطاهرة البتول سيدة النساء العالمين وعلى ولديك الحسن والحسين سيد الشباب أهل الجنة وعلى أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي وحجتك المنتظر المهدي أجل الله تعالى فرجا وسهل الله تعالى مخرجا وجعلنا الله من أنصارهم وأوانهم السلام عليكم يا أهل بيت النبوة وموضع الرسالة ومختلف الملائكة ورحمة الله تعالى وبركاته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد وهاج آدم تجمع فلما فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه to lala n-nyɛli din niŋ ka anabi Yusufu mali lahibali ni o banima ni iyaali maa zaaha bi yiɣisi bɛ soli paari na Misira mi lala saha maa bɛ daa niŋla gooni gilli ka di mali dunoya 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 dibaanahi n-kpɛri li so ka o mi dunoli shɛli bɛ ni yɛn doli kpɛna so ka o che ka bɛ yina ka kpa tɛnti din yɛn ʒini shɛli polo n-niŋ ba istikbaali ka niŋ ba maraaba n-deei ba so ka o yina nti be nimaani guhiri ba dama o ba dɔɣiro n-kanna maa kam ka o mali o baaba n-kanna maa so o mini o ni su shɛli zaaha bela o ba maa sulinsi ni so ka o che nam yili maa ka kana ka che ka bɛ kpali dunoli maa yini ni ka bɛ kpa nimaani zali o ka o ʒi nimaani guhiri ba so din ka di yɛli maa falamma dakhalu ala yusufa so bɛ ni paana saha shɛli bɛ ni kpe anabi yusufu sani na lala dunoli maa ni ka yɛli wa awa ilayhi abawaihi di saha maa kpɛŋŋo abawaihi ka di yɛli o ba ni o ma bɛ niriba ayi ka bɛ kana ti niŋ awa awa tuu ka bɛ kpɛ tabi ni o niŋ ba ka bɛ zaa gbaai taba wuu ka bɛ kpɛ tabi ni amaa ishaara be kpɛŋŋo Di bi yɛli ni waalidayhi, bi yɛli ni walad abawayhi, di bi yɛli waalidayhi. So di din beni nyɛla o ma ŋun dɔɣi o ŋun daa pun niŋ ŋun kani, o ma sista m-pahi ŋun mi n-daa gbubi o. So nir Laribanchi kalima puuni nir ba kpɛma, nir ba pira, bɛ zaa ŋɔ maa a ni tooi boli ba bɛ yino kam zaa nir ba zaɣila banim m-bɔŋɔ maa. A nyɛ yo ba Laribanchi ni ŋun dɔɣa directly waalidun ka di booni o. Amaa bɛ ti yɛli ni abun ba, ba, a ba zo, a ba zo gba nyɛla a ba. So kpɛŋŋɔ maa ka di bi yuusi waalidaihi ka lee yɛli abawaihi ni a baŋ ni kaman yino pahaya maŋmaŋ ka ŋuni n-dɔɣ o. So di ti niŋ ka so bɔhi ni a ka wula ka di yɛn yɛli ni o ba nima ayi bɛ maana ba nima ka ti mi pun mi ni o ma pun niŋ ŋun kani ka ti naa ku din nyɛli. So di saha bɛ ni kpɛna ka bɛ zaa gbaai taba waa waa tuu ka niŋ wula? Di saha ka o yɛli ba, Yin paana ŋɔ yi maraba, udkhulu Misra insha Allahu aminin. Misira m-bɔŋɔ, di yaɣili kam ka yi kpɛra, kpɛmiya yi be aminchi ni, domin daadaa maa, nanim maa, Fir'aunanim zaamani, bɛ dirila zualinsi. Ŋun kam kpɛna, a bi yɛn yi ni alaafee. Bun fa, a bi teei kpɛŋ amaŋmaŋ gba, bun kuwa pahi. Fa bi nya li, zualinsi, ka niriba mi mi lala. To zuŋɔ ŋuni n-nyɛ ŋun nyɛ naa maa ka ʒiya gbubi nimaani zaa? Di zuɣu ka o yɛli ba, Udkhulu Misra, kpɛmiya Misira, insha Allahu aminina. Naawuni yiko ni yi be aminchi ni, di ka dabiɛm, muɣisigu kani, yinim su kam ni kam kpɛmiya. Ka yɛli wula? Di saha bɛ ni kpe nti paagi nam yili maa maŋmaŋa, ka o ye o nam sitira maa yina. Nam kuɣu maa ni ʒiya maa ka o kana, wa rafa'a abawayhi ala al-arsh, o gbaagi o ba ni o ma maa ka o zaŋ ba n-ʒili nam kuɣu maa zuɣu. A ni nyɛ tawaadu anchibiho din simsi ni nir mi ka a mi ni a mali ba, ka a tibigi ŋun be a tooni, Naawuni ni tibig a. Wa harru lahu sujada, ka bɛ gba lu tiŋa n-niŋ sujada. Bayaani be kpɛŋŋo, lala sujuudu maa ʒirila yɛla ayi. Awalan wa bizaat, sujadda maa nyɛla Naawuni ka bɛ niŋ sujadda, amaa shukran m paɣiri Naawuni ni tibgimsim shɛli o ni ti bo dapali Anabi Yusifu. So di tooi niŋdi ka Naawuni yi tibgi shɛli ka a niŋ su, a nya ka a niŋ sujadda din nyɛ shukur, sujaddatu shukur, ka a niŋ sujadda m paɣiri Naawuni. To lala sujada maa nir ti tɛhira ka wula ka nir niŋ anabi n-nyɛ o ka o gba chaŋ ti niŋdi sujada tiri ninsala? Ayi, ka ninsal ŋɔ ka o niŋ sujada. Ti ni puhiri jiŋli niŋdi sujada n-feesiri Kaaba maa, Kaaba ka ti jɛmdi maa. Naawuni ka ti niŋdi sujada n-tiri maa, amaa tijahil kibla dini n-nyɛ Kaaba maa. So ka bɛ niŋ sujada m-paɣiri Naawuni ni ni'ima shɛli o ni niŋ ba, ka di nyɛla yaha Anabi Yusufu o ni tibig o shɛm maa, bɛ paɣiya ka bɛ lu sujada ti lala tib shɛli Naawuni ni ti maa, ka yɛli wula? Di saha ka Anabi Yusufu yɛli. Ya abati, ya m ba, m ba, haza ta'wilu ru'yaya min qabl, kad ja'alaha rabbi haqqa. Zahinli shɛli ni daa nyɛla, m baaba, dini m-bɔŋɔ ŋɔ, di fasara m-bɔŋɔ. Domin din niŋ lala maa, bɛ zaa lula sujada maa, banim mini banima, bɛ pini yini maa, o ba bihi pia. ni o tizɔbili Bunyaamini ka pini yi ni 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 o ba ni o ma maa. To dini n-nyɛ wuntaŋ ni goli ni saŋmarisi pini yini la. Ka o yɛl o, ka o m baaba, N zahim li la, di fasara m-bɔŋɔ maa. Din ka Naawuni chɛ ka di leegi yɛlimaali polo ni ka ti zaa nyari li ŋɔ maa. Ka yɛli wula? A nyɛ do ka n Duuma Naawuni niŋ ma aliheri pam ka niŋ ma gilima n-niŋ ma aliheri ka o yihi ma saha shɛli o ni yihi ma sarika ni. Kpahimmiya o. M ma ka sarika ŋɔ n-daŋ shɛli n-dɔɣi sarika ŋɔ. Bɛ bi gbaag o labi niŋ kɔbiligi ni o naan lee dabili hal ti kana ti kpe sarika ni. O bi garigi nimaani. Wula zuɣu? O yihi vi o biɛyanim maa ninni, o di dihi ba vi zuɣu. O bi garigi nimaani, di bi ŋmani binshɛɣu niŋya. O lee chaŋmi ti gbaai alahisika ni Naawuni ka o yihi ma sarika ni. O bi yɛli bɛ ni niŋ o shɛli la. Yi nya akhlaaki bee o? To ti bɔhimmiya lala ka ti be biɛhigu puuni. Ka yɛli wula? وجاء بكم من البدو ومن بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي Lala n-nyɛ li, ka di kɔŋko ni'ima ka Naawuni niŋ ma, ka tooi ʒin ya na. A nya Kanaan lala saha maa, di daa ŋmanila a zaŋ li nisbatan di mini Misira din ŋmanila tiŋkpaŋa. Ka o yihi ya nimaani na, ka chɛ ka yi kana ti pahi ti sani n-kpe ŋ-ŋɔ Misira. Bayan n Duuma Naawuni, eh, Shɛitɔni, bayan Shɛitɔni zaŋ sɔabani, eh, eh, sɔabani bayina m mini, eh, m mabihi, ka Shɛitɔni zaŋ lala n mini ba sunsuuni, ka niŋ wula? Inna Rabbi latifun lima yasha. Lala n-nyɛli, n Duuma Naawuni mi, o nyɛla ŋun niŋdi rahama shɛli m-pili o ni bɔri so zaaha. O bɔra wahala ni ka a yɛn be ka o zaŋ a niŋ soochi ni. O bɔra ka a ka ka o ti a. O bɔra ka o kul o yɛn niŋ a la aliheri kam o ni bɔri ni o niŋ a. Lala ka Naawuni niŋ. Wula zuɣu? Domin n Duuma maa, huwa aliimun, o nyɛla baŋdi ŋun mi kam ni kam, ni din kam be luɣili kam ni ni kam ni o mi li mi, hakiimun, ka mi o ni zaani yɛla shɛm zaaha. Ka yɛli wula? Rabbi qad aataytani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wili al-ahadith. A ni do aduwa ka o suhiri maa, Annabi Yusuf n-suhiri aduwa ŋɔ maa. Domin ni'ima shɛŋa Naawuni ni niŋ o ŋɔ, o ni bahi suhila aduwa, Rabbi kad aataytani min al-mulki, n Duuma Naawuni, a nyɛla ŋun n-ti ma nam, nam puuni yaɣili shɛli ka a ŋmaai li ti ma ni ŋɔ, wa allamtani min ta'wili al-ahadith, ka a ti ma baŋsim yaɣili shɛli din nyɛ kaman zahinli ni yɛtɔɣa balli yɛtɔɣa kam, ka m mi di fasara, ka yɛli wula? Nyini Duuma maa, nyini n-nyɛ ŋun nam saa zuɣu ni tiŋgbani yaa ka di pala so di na mini bela shɛli polo ka a kɔɔpi li ka ŋme. Nyini n-kul nam li ka so na ʒi n-niŋ something like that. Ka yɛli wula? Nyini n Duuma, nyini n-nyɛ n waliyi, n sɔŋda, n gula. Dunia ni laahira, nyini n-guli ma ni binshɛɣu kam, ni'ima kam ni kam ni kam dunia ni ni laahira, nyini m-bala n Duuma. Ka n suhir a, n yi ti yɛn bahindi, chɛ ka m bahindi ka n nyɛla Musulim pali. Wa alhikni bi salihin, Kiyama dali mi ka a laɣim ma m mini Naawuni dab gahinda. Aduwa suŋ n-nyɛ li ka di simsi ka ti gba suhiri li. Di zuɣu ka di niŋ danger. A nya musulimi zuŋɔ maa bi saɣi ni a leegi lala maa n-kuli tɛhiri ni binshɛɣu lahi kani. A na bi kpi, a nambu mi na bi naagi. Hɛn a na bi kpi. Di yuuni ni kaman di naam maa o bee ka a nya ka so n-nyɛ gbarigu bee o kɔŋ o bɔɣu bee gbali ka chana ka a lara ka yuuni ban bɔŋɔ ban bana din tooi nyɛ the next moment nyin din dibaayi n-yɛn yi ka a bi mi so a ni na bi kpi maa suhumla Naawuni ka a bahindi bahindi suŋ m ma bihi bɛ tiri ma ishaara saha maa din chaŋya ti end la tafsiiri maa aaya ŋɔ zuɣu. Ka lee n labina nti nya anfaani din ni tooi n sɔŋ biɛhigu maa, ka di gba nyɛla Suuratul Yuusufu ni tiri shɛŋa maa puuni m-bala. Ti na kuli be Suratul Yusuf ka yɛri Alhamdulillahi Rabbil Alamin. M ma bihi a kpuɣi Qur'an Suratul Yusuf aya n yuli aya pihita ni ata. Aya maa yɛrimi, Qaala Rabbi Annabi Yusuf n yɛri maa, Qaala Rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahun asbu ilaykin wa akun min al-jahilin. Lala aya ŋɔ m mabia di kuri bukaata di yi niŋ ka nir beni o luɣili kam nyɛla charge problems ka di nyɛla a ni yɛn niŋ shɛm m mabia di yɛn bola kuɣili kamani di yi niŋ ka di gbiri kɔbiliga Bee bɔɣili ka bɛ gbira bee kɔbiligi ka bɛ gbira. Bɛ tooi gbiri nti paagi kuɣili din kuli doya patɛɛ ŋɔ. Wula ka yi booni lala kuɣili maa? To lala kuɣili maa yi baŋya din kuli niŋ flat ka lala aaya ŋɔ ni tooi sabi di zuɣu kaman adadi 33 ka a nya flat kuɣili lala di gbila bɔɣili bee di gbila kɔbiliga ka yihi lala maa yi gbaaya ka a nya lala kuɣili maa di yi niŋ ka so n bɛ biɛhigu shɛli din bi viɛla kamani ŋun biɛhigu ni zina ka zura ka nyuri dam n nyuri vari cocaine hard drugs maa ka o kuli nyɛla bɛ ni booni so criminal Ŋun bahi kuli kani o kuli niŋla haa ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ o, o bi wumda. To lala niriba mi beni, barina wula n-nyɛ o biɛhigu maa wula n-nyɛ li? A yɛn sabila lala aaya ŋɔ lala kuɣili maa zuɣu pihita ni ata. A sabi ni a be o ka a zaŋ lala kuɣili maa m-birigi mɔɣu. Di galisiya pam ka a kpe mɔɣu ni. N ti nya ka mɔri kuli bɛnbɛni ka shɛli polo ŋmaai n-ne n-doya. To irin lala shɛli polo din ne n-doya maa, nimaani ka a yɛn gbi ka niŋ wula ka zaŋ lala kuɣili maa niŋ daa taŋkɔɣu pili li. A nya a ni niŋ lala yaa, di saha ka a yɛli a Duuma Naawuni. Ka a yɛli n Duuma Naawuni, n kpɛhila zaɣila dansarika a sani. Zaŋ chaŋ bini yaa kaza polo, ka a boli, A ni mi o ni niŋdi shɛli ka a je maa, ka a yɛli Naawuni, N kpɛhila zaɣila dansarika a sani, zaŋ dalim bini yaa kaza. Zina n-nyɛ li ka a yɛn zaŋ dalim zina shɛli o ni niŋdi maa, zaŋ dalim dam shɛli o ni nyuri maa, zaŋ dalim bini yaa kaza shɛli o ni niŋdi maa. A kpɛh o la Naawuni sani dansarika. Prison ni ka a zaŋ o niŋ maa o mabihi a niŋ o lala ka a ŋmaligi kuna o pala ŋun ni tooi lahi niŋ lala bini maa yim ka di kuli yɛn nyahi o suhu ni. Lala n-nyɛli ka di simsi ni ti baŋ ni kaman Naawuni iko shee ŋuna, o chɛbisi li mi o ku tooi lahi tum li. Naawuni chɛ ka Kur'aani mali zaashee suma ti suhu ni. Naawuni niŋ lala ti ti. Allahumma bi haqi Fatima wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirri al-mustawda fiha an tusalli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib. Yɛlimaŋli maa bia ka ʒiri maa bia, ka o na bi yaag o noli yɛli shɛli. Anabi tuuntali, ka wula ka ti Daanab Muhammadu daa tahi o tuuntali ŋɔ? A daa pun nya sinii ŋɔ silimiinsili ni, Laribu, Gengahili, pumpɔŋɔ Dagbanli ni, amaa man wumma. Ŋun lee mali yaa pumpɔŋɔ? Yɛlimi ni Hubal nyɛ a Duuma. Yɛlima! Muhammadu, Naawuni tumo, ŋuni n-ti o lala yiko. Naawuni n-tim Muhammadu na ni o ti nyɛ nambozobo zaŋ ti daadamnim. Domiya! Kaligbani shɛŋa Anabi ni zaŋ zaliya m-bɔŋɔ, Miriya ka yi liri paɣiba, di liriya bibihi bee ninkurigu, tummiya ninvuɣ shɛb ban tuhiya bee n-kariya yihi. A ni nyɛli bɛ ni kɔhiri kasɛti sitɔɣu kam ni da. Anabi tuuntali sɔŋmi musulinsi. Sɔŋmi musulinsi. Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yab anabi Issahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Ti daa pun nya anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini, ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahim ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa. Ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam, dini n-yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu.